Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana nei. Tei ʻō nei tātou i te vāhi Paʻofaʻi nei, i roto ia i te tahi faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai nō te mau tamariʻi, ʻua tori paha tō rātou tariʻa, i tā rātou e faʻaroʻo maitaʻi. Tei mua atoʻa tō tāvini te tahi tiʻa atoʻa e haʻapaʻo nei i te faʻanahoraʻa. ʻIa ora na, tō ʻoe iʻoa? ʻIa ora na, Mapu. Nō roto te tāʻatiraʻa Entre Deux Mondes. Faʻanahoraʻa teie mahana nō te mau tamariʻi, parauhia paʻi terā maʻi nā roto i tō tātou reo e, teie maʻi, parauhia nā roto i te reo farāni, déjà, parauhia nā roto i te reo farāni, autisme, nā roto rā tō tātou reo e parauhia, maʻi hipa roto. E, tae mai. Teie tuhaʻa faʻataʻahia mai teie mahana, nō terā mau tamariʻi, terā mau faito maʻi mai teie. Nō te aha ʻoutou e maʻiti i teie mahana ʻoutou e rave i te faʻatupu i te faʻanahoraʻa? Nō te mea te 2 nō ʻēperēra, te mahana taʻatoʻa ra nō te ao nei faʻatupu terā mahana, nō terā hoa maʻi. Nō reira mātou i faʻataʻa mai nō te hopeʻa hepetoma, nō te mea, roto i te haere, te hopeʻa hepetoma mātou i faʻatupu i te ʻōpuaraʻa. ʻUa ʻiritihia mai te faʻanahoraʻa i te hora 10 i te poʻipoʻi nei, hora 4 ʻōna ʻua faʻaoti. Haere roa hora 5 te ahiahi. E aha te mau faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai ʻoutou? Mai tā ʻoutou ia i te mea ra, i muri mai iāʻu, mea rahi mau ʻōpuaraʻa, mau fānau, tuhaʻa mea faʻataʻahia nō te haʻamāramarama teie faito maʻi. Nō te mea te faito maʻi, e nehenehe mea ʻūʻana roa atu, ʻati rahi roa atu, tē haʻamata ra i ō tātou nei. Nō reira, tē vai ra te pae mau feiā ʻaore i mātau atu ra terā faito maʻi. Parau noa nā roto i te reo papaʻi autisme. E aha te otite, maʻi tariʻa ia te reira. Mea taʻa ʻē te autisme, e te otite. E ʻoia faʻataʻa maitaʻihia, ā? E ʻoia paʻi, tē vai ra tā te faʻaroʻo paha rātou otite, e tae maʻi tariʻa ia te reira. Teie autisme, maʻi hipa roto parau nā roto i tō tātou reo. Teie nei, e mea rahi te mau taʻata tā ʻoutou hinaʻaro ra ʻia tītau e haere mai haʻamāramaramahia rātou i niʻa i te maʻi. E, te reira, tē vai ra paha te mau ʻutuāfare, ʻaita paʻi māramarama mai i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, tē vai ra paha te mau tamariʻi e tē vai ra teie maʻi. ʻAita paha e haʻapaʻohia nei. Teie nei, tē vai ra hoʻi tāʻatiraʻa, hoʻi association, terā tuhaʻa, terā hoʻi maʻi parau nei autisme, terā maʻi hipa roto. Teie nei, terā mau ʻutuāfare, tē vai ra tā rātou mau tamariʻi, ʻaita paha rātou pāpū mai i tō rātou faito maʻi. Haere mai haʻamāramarama, haere mai hiʻo, haere mai haʻamāramarama, e tē vai ra tāua parau ra mau ʻevaʻana nō te reira tuhaʻa hoʻi. ʻAita e ʻōpani. ʻAita e ʻōpani, haere roa te hora 5 te ahiahi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.